Hi, dyma ni eto, a dyma rhan 2. So tro 'ma, ar ôl wneud beat 4, da ni isio adio bass drum arall a rhoi fill, drum fill i mewn i orffan y rhythm a dod yn ôl i fewn i'r patrwm. So da ni wedi gwneud hwn. 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. So wan, da ni eisiau bass drum arall ar rhif 2. So mae'n mynd i fod yn 1, 2, efo'i gilydd. 1, 2. So yn y rhythm, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Adio'r snare ar 3. Okay. Reit, adio Phil i mynd i fewn i hwnna. So nawn ni wneud 8 curiad ar ben 4. So mae'n mynd i fod yn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So mae'r fill yn So ar ben 4, 8 ar ben 4, 1, 2, 3, 4. Da, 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 da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? So, ac ar diwedd bob fill, mae hitio cymbal efo bass drum bob tro. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? So, mae'n neud o'r efo rhythm wan. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. So, y cymbal na a bass drum ydy dechrau'r patrwm eto. Hwnna ydy'r un. Okay?